дамыда, Қызылорда және Жетісу облысы командалары. Команда кездесуде. Қызылорда ақ формада, Жетісу көк формада. Командалар толық құраммен шығып отыр. Бірінші жіп. Бірінші жүк Абельдаева Қызылорда болсы, Лебергенова Жетісу болсы. Салмақта палуандар. Командасына берілді. Қызылорда облысының командасына шебе берілді. Қызылорда облысының командасына шебе берілді.
Come
Florida облысын палауына шиде беріп, бұл жұқта жетісу. Қалмен есен бір дөнері болды, бұлар күресі көп көс өзіліп кетті. Килограмм салмақтағы балуанды. Come on.
Thank you.
Я
секунд қалды. Жетісу команда Thank you.
Come on.
2 миллионда. Келес айналымға шықты. Good to see you, Mr. President.